devan laport, sa tifi la, la li fann so pikan. Enn zour dan mo lakour, ti ena enn gran watiwala. Amize mamzel, misie, tou bann dimoun ki ti la. Bor lamer, nou al parti lao, dan kwin filao. Tou ansam, sakenn so kabo. Ki napa konn mwa, to bite klas, mwa piti Zan Robert Kok teras, mo boursak, la ti akas, mo ti apas, mo latas, mo ti atas. Alor, mo le sorti an bote. Mo pa anvi ki mo sorti kan mo pe mars kat pat lor lasenn, lerla mo pe sorti, mo pe dir mo arete. Mo kontan ki mo arete mintnan, ki la mo kapav fer fas mo piblik. Mo anvi ki mo fer mo bann dimoun danse sa zour la, dan sa lasal la. Ale, mo fer ou salam. Salam, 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 salam. Mwa ena lespwar ki nou pou rezwenn mem par azar. Salam, salam. Nou finn pas enn zoli ti moman. Zoli moman sa, li fini vit, malerezman. Enn orevwar, se enn orevwar. Zordi, kouma lonorab Sandra Mayotte inn dir, le tit ki linn done, se le roi sega morisien. Li vre, li merit le tit le roi sega morisien e li merit le tit osi de rekonesans pou so kontribision mizikal. Mwa pe ale, mo fer ou salam. Non, me kone ki, parski pou mwa, nou bizin rekonet enn zafer. Dan enn pei, nou bizin tou dimoun, e tou dimoun inportan. E lakiltir tre inportan, e mwa, mo krwar ke Moris inn gagn bann dimoun ki finn konsakre zot lavi a lamizik, a lasanson. E nou tou kone ke se difisil, parski Moris enn ti pei, kouma mo deza dir, Moris enn ti pei. Nou fer bann gran, gran lodision, kot nou kapav gagn, pou enn ti konser, ranpli enn lasal de 10 000 personn. Li pa difisil, e sa bann personn la, zot finn gagn enn vokasion, se enn vokasion, e ki zot fer nou boukou plezir. E kouma mo dir ankor, se bann santer kouma, bann santer sega kouma Jean-Claude, ki ek zot perseverans, inn permet ke le sega rant dan bann lakaz. Lontan, sega pa ti kapav travers sey de sertenn mezon. E pou mwa, mo dir li, wi, pou mwa, mo tre emi. Ala mo ale, mo retourne. Me pou mwa, se enn gran lazwa, se mo zwenn mo lavwa o vis-prezidan de la Repiblik pou dir mersi. Mersi a Jean-Claude Gaspard, mersi a lafami Gaspard, parski nou kone ke mem si Jean-Claude li nepli lor lasenn, la relève est assurée avec Denis Claude, avec Mary Jane. E la, nou zis inpasian pou nou trouv zot lor lasenn le 5, kot boukou lezot artis pe zwenn zot, ena Nancy Desrougères, ena Steve Augustin, ena Renel Trapu, tousa, pe vinn zwenn zot a bann la pou rann omaz a Jean-Claude Gaspard. Nou fier ki linn les enn lanprint dan peizaz mizikal lokal e de losean Indien. E vwala, tou sinpleman, enn gran mersi Gérard Louis, ki pran sa linisiativ la. Mersi a Sandra Mayotte osi ki ti la, le vis-prezidan osi ki ti la. Mo papa, mo'nn santi so lemosion, mo'nn trouv li les larmes aux yeux, e antan ki fami, antan ki fi, donk evidaman, kouma nou kapav pa santi sa lazwa la, dan sa moman la? Personelman, se enn loner, enn gran loner pou lafami mem. E vwala, seki mo trouve ki mieux vaut tard que jamais. Mo papa, nou ti pe atann, toultan nou ti pe atann, nou dir kifer pa Jean-Claude Gaspard, kifer pa mo papa. Mo kontan pou lezot osi. Me mo trouv pou sa devouman ki linn fer, dezane, dezane, kot linn rasanble plizier kominote, linn fer danse. E sirtou deryer sa, ena bann fans, bann siporter Jean-Claude Gaspard. Bon, sa osi, nou bizin dir mersi, parski si pena fans, si pena piblik, enn dimoun, enn santer, enn artis, li pa pou leve. Se piblik ki demande, se piblik ki ekoute, ki fer lezot ekoute. Mo lipie, balie patat dan mo lame. Mo ti ape pou le rwayom, madam apele mwa Tibo. Parski mo ti anba mo lipie, balie patat dan mo lame. Mo'nn deside pou arete, Parski piblik ankor kontan mwa. Ankor demann mo sega, ankor demann mo sanson. Alor mo le sorti an bote. Mo pa anvi ki mo sorti kan mo pe mars kat pat lor lasenn, lerla mo pe sorti, mo pe dir mo pou arete. Mo kontan ki mo arete mintnan, ki la mo kapav fer fas mo piblik, mo kapav koz ar zot, riy ar zot, sant ar zot, fer zot egey ar zot, fer zot danse, met zot dan plezir. Mo pli gran fierte, se kan mo'nn resevwar mo award dan lame enn minis morisien, Sir Veerasamy Ringadoo, ki ti'nn donn mwa sa, e meday la ti rekomande par Premie Minis Anerood Jugnauth, inn rekomann Larenn Elizabeth II, ki finn donn mwa sa meday la, sete le Certificate and Badge of Honour. Mo pou anvi ki mo fer mo bann dimoun danse sa zour la, dan sa lasal la.